Arnkatla 2008 sem samtök ferðaþjónustu aðila á Ströndum og Reykhólasveit hélt uppskeru hátíð á veitingastaðnum Café Rís í gærkvöldi í lok tveggja daga stefnumótunarfunds. Á fundinum var stefna verkefnisins mörkuð fram til ársins 2012 og innan tíðar mun liggja fyrir nokkuð nákvæmt aðgerðarplan. Vegna veðurs undanfarna daga var þáttaka á fundinum ekki alveg jafn góð og vonast hafði verið til, en ferðaþjónustu aðilar úr Árneshreppi og Reykhólasveit áttu ekki heimangengt vegna veðurs. Engu að síður var mikill hugur í fundarmönnum, en það bil 30 aðilar eiga aðild að Arnkötlu verkefninu. Sævar Kristinsson, rekstrar ráðgjafi hjá Netspor, stýrði vinnunni á fundinum. Og hér bara kraftur fyrir og hessleikja sjálfstöð sem að ræður ríkir. Hjónin Ásbjörn Magnússon og Valgerður Magnúsdóttir eru að mati þáttakanda Arnkötlu 2008 ferðaþjónar ársins 2007. Niðurstaðan kostningur á býsna afgerandi og það er mikil ánægja tilkynna það að þeir sem hljóta þessa viðurkenningu framfarasporið 2007, það eru Valka og Bjössi. Þau hafa staðið sig afbragðs vel í að hlúa ferðaþjónustu á svæðinu og opnuðu á síðasta ári nýtt gistihús og glæsilegt kaffihús á Drangsnesi. Framfaraspori 2007 eftir listakonuna Ástu Þórisdóttur sem afhenti þeim hjónum viðurkenningagripin og mun príða veggi Malarhorns alla ókomna framtíð. Við þökkum kennaði fyrir þetta frábæra listaverk sem framfaraspori er. Við vonum að við stöndum undir væntingum, við gerum eitthvað meira. Við reynum það allavega. Við þökkum bara kærlega fyrir okkur.